Исәнбикә ханым. Шунда Зәки Вәлидинең теге хезмәтләре буенча ла минем дә бер монда Башкортстанда бер мәкалә гәзиттә чыккайны. Аны мин теге случайно Финляндиягә барганда таптым. Казан ханлыгында төрки һәм ислам культура мәдәнияте дигән бер мәкалә, шунда аның подписи, кулъязмаһы. Мин әзрәк кенә русча кушам, чөнки ул Тувадан килгән Марина әйтә, ул нишләп русча кушып әйтәләр. А Фирдәүс апай әйтә, Исмәт, һин тик башкортча гына әйтәһең. Аны һине сразу беләләр, һинең башкорт булмаганын. Сразу. Әйтә, ул ничек беләләр, Фирдәүс апай? Һин бер дә урысча кыстырмайһың. Шуңа урысча кыстырырга туры килә. Бәлки Аллаһтан бирәде, ул төрекчә белә ул. Шуңа ул минем хәзер шул башкорт мәкалә исемнәре белән мин шөгыльләнәм. Шул диссертация минем шул темада булды. Яклап, хәзерге көндә мин Төркиядә, шул Төркият институтында минем аспирантлар бар. Аларга менә дөйөм төрки телдә буенча укытабыз. Һәм анда без Әхмәр агайның китабын чагыштырма грамматика бар, бик матур. Шуны мин файдаланып анда укытам. Рәхмәт үзенә. Һәм Миннур Усманова менә монда апай булды, ул БГУда эшли инде элек. Ничек тә эшләмәде. Шуннан безгә күчкән егет. Рәхмәт. Әйе, Дмитриевның китабы бар. Шуның мин шуннан да файдаланам. Кешеләр һорай, нишләп ул 1947 елда Дмитриев башкорт грамматикаһын язган. Ул урыс кеше. Нәдән бәлки ул башкорттыр дип. Шулай әйтәм ул. Чөнки ул Төркиядә ул аңлашылмаган. Ул нигә урыс язган башкорт грамматикаһын? Башкортлар кайда булган ул вакытта? Нәдән алар яуда булганнар? Грамматиканы кушканда без урыслар. Ну, мин, әлбәттә, бер вакытта мин бер минутымда мин әрәм булган дип әйтмәйм. Башкорт телен белү һәр вакыт миңа Төркиядә дә кирәк булды. Мин Польшага бардым, шунда туркология буенча конференция булгач, мин, әлбәттә, чыгышымда, ну, дигән башкорт мәкальләре булгач, мин әйттем, мин монда башкортча чыгыш ясыйм. Анда ул түркологлар, түрколог дигән ул аңларга тиеш. Анда казаклар булды, бер унлап казак профессор булды, мин башкортча сөйләгәч, алар аңлайлар. Бөтәһе кул сыпырдатып, алкышлап, безнең телдә сөйләй. Ул инде ничектер, ул әйбәт булдымы? Июнь аенда, үткән ел июнь аенда Кыргызстанда булды. Шунда бер кыргыз профессор торды, чөнки хәзер бер нимә бар, ул проблема бар. Төркия һәм төрки телләр буенча. Теге общий язык ничектер, уртак тел табарга тырышалар. Общий нимә алфавит, әллә нимә шул сүзләр бара. Но ул Төркиянең алып барган хәзерге политикага дөрес түгел. Уртак тел. Әйе, уртак тел. Алар шунда әйтәләр, уртак тел ул төрек теле булырга тиеш. Ну, ул булмай. Безнең, ну, к сожалению, безнең галимнәр дә һаман да белмәй шул. Шундый ситуацияне. Һәм шул Кыргызстанда булганы шул профессор торып әйтте, ул белә икән Төркиянең хәлен. Менә иртән 40-тан ашык профессор монда утыра хәзер дип әйтте. Ул уялмайса, прямо шулай әйтә. Төрекчә һөйләй, кыргызча һөйләй һәм русча. Менә мин һеҙҙең телдә һөйләшәм. Ну, матур итеп һөйләшәм. Бер дә кыйынсылык юк. Мин төрекчә һөйләйем. Менә һеҙҙең арағыҙҙа бер профессор, зинһар, сығып беҙҙең телдә һөйләгеҙ әле. Мин сыҡтым да башҡортса һөйләйем. Ышанмай. Ул, ну, ул менә Россиядә ул принято, как аптырағанда ул русчаға күсте. Подождите, подождите, вы же по-башкирски говорите. Ул аптырап китте. Шунан, мин башҡортса һөйләйем. Үҙе академик, ну, академия наукта бер икенсе профессор. Ул да минең менән ҡырғыҙса һөйләмәй. Менә ул әйтте, һеҙ шундай таҙа һөйләйһегеҙ башҡортса. Хәҙер миңә оят булды һеҙҙең менән ҡырғыҙса һөйләшергә. Лучше по-русски будем говорить. Монда халыҡ әҙ, тегеләй улай түгел. Кеше монда инде хөрмәтләп, матур итеп монда ҡабул иттеләр икән, беҙ ҙә шулай матур итеп ҡабул иттек. Һәм һәр ваҡыт мына монда уҡыған студенттар беҙҙең береһе лә әрәм булманы. Беҙҙең бөтә юғары кимәлдә эшләйбеҙ. Мына мин Төркиәнең иң абруйлы университетында эшләйем. Шуны мин ғорурланып әйтәм, мин ул башҡортса белеү арҡаһында. Һәм русса. Һәм мин